Hello everyone, taisa haino hai lamsokno ani YT channel o, hinkhe tabuk no ang basa drop, miya phuru Khumulwngo thangmani ta, Dukmali bazar o thangmani lipstick phuljak kaya kho, hinkhe ang tabuk brush khainai, hinkhe brush khaimani pore o hinkhe ang mai mui mwkhwtwng rok tamo songjakna naigina, gangla mui songna hwn tongo, hinkhe omono tamo songjakna ang phunuknai, hinkhe mai mui songmani video hamlani tabuk ang brush khaimani yagulo hinkhe. So norok nai tongdi ani vlog no paya sak jora tei hinkhe tabuk thwi basa drop ba sipro prok wngjak, hinkhe tabuk to 5 tamwi tongo, 5 AM, hinkhe ang daily 5ta basa, phungni 5ta daily basa ang hinkhe. So hinkhe mwkhang sumani pore o norok bai tei malainai do. Guys, eko gangla, gangla kotor jar omo hinkhe alok rwliya, sudu gangla no simi akran bai khe thogri songwi chasina hinkhe tabuk ang abono cut khaigena, hinkhe norokno phunugwi tongnai, norok naitongdi. Ang khe gangla kwkha jinis hinkhe ani favorite, hinkhe ang mar phano thokjago, hinkhe tini khe thaskan song chasinai. Hinkhe tabuk phaidi chwng chini gangla no cut khailai gerana. Haikhe belep belep khe helepnai. Finally guys, tabuk ang obono rai pai paikha, hinkhe tabuk sugana suman pore o tei bini mas mosla rok joto tiyar khai paigerana. Finally guys, ani mwkhwtwng rok joto tiyar khe ang rai pai paikha, hinkhe eko yango nai naidi berma nakha, moso nakha, piyaj nakha, akara nakha, hinkhe swtwi som rijak oro, hinkhe tabuk omo rokno joto bajiwi songna simi baki tong sio hinkhe. Ang tabuk song sinai hinkhe norokno phunugwi tongnai, norok nai tongdi ani vlog no paya sak jora twi. Hinkhe tini hinkhe onek no kothok mui chini nogo, haino hai ese wngjago kha mui, gangla, ang khe to gangla thokjago hinwi bai kothok hinwi sao norokno, norok khe ba khajagwi rok da thokjagwi tong siya ang le, ang le belai kheno thokjago hinkhe tabuk songrana. Thok ri rwgra kha guys, tabuk ang oro thok mun khe, mane thok kisa tungkha khe ang oro piyaj bajinai. Thok to tungkha guys, hinkhe ang oro piyaj rwi sinai. Ani gangla mui, bar bar no kol khado ang no phunuk maliya guys, tao last o kol ma khe phunuk kang ko. Bini sakni bwtwi bo kisa kisa ran tongkha khe ang kisa twi ri rwnai tabuk, kisa rwnai bwtwi bisik riya. Hinkhe tabuk hinkhe chwng Hebron Baptist Church o Bible class o thangwi tonglaio. Hinkhe tini chwng church oro Bible class paimani yagulo hinkhe kaisa jaga thana han tongno ang phunuknai. Hinkhe eko nai tongdi chwng tom tom bai thangwi tonglaio Bible class o. Hinkhe tabuk hinkhe chwng Dukmali o sogwi tongpaikha Bible class rok paimani pore o. O jaga o tangwi sokpaikha hinkhe eko bwskango khoroksa bwrwi achukjak bag green colour twijak, bini channel monetize wngmani bagwi bo chwngno tini kwtwi charwna naio. Hinkhe tamo charwna wngno phunuknai. Hinkhe tabuk khe cool drink nwngna nai tonglaio. Hinkhe o cool drink rok joto bo paio. Hinkhe bo chwngno tini tamo hamjagwi charw, chwngno tamo charw wngno phunuknai. Yango khe dara song tei kumui song borok bo joto achukjak, yang khe eko dara tongo, hinkhe eko sokpaikha finally chini chowmein, hinkhe chowmein sokpaimani pore o tamo sokpaino chwng naisingwi tonglainai, norok nai tongdi do, norokno phunuk tongnai. Hinkhe eko sokpaikha kotorma kotorma kwchak kwchak khe leg piece, hinkhe chwng tabuk chalaisinai, onek no kothok khe chwng tini chana nai tonglaio. Eko yang khe pura haino chai tongo, pura excited wngjak bo. Hinkhe bini channel no jara jara subscribe khaiya rok khaiye, ang description o bini channel ni link ri rwnai, hinkhe so norok nai tongdi chwng chalaimani rok. Hinkhe bo to chwngno bini channel monetize wngmani charo, hinkhe bo onek no khusi ta hai diba na. Tabuk hinkhe nogo sokpai se hor bo wng tongkha, hinkhe haino haino kisa cha nwnglaino nai tonglai breakfast, hinkhe yang khe ama nahari cha se twijak bo nwngnani bagwi, hinkhe omo khe ani bai baini bagwi, hinkhe tabuk nwnglaigrwna chwngbo. Hinkhe tini ni bagwi video aswk no wngsinai, haino hai khwnani next vlog o norok bai haino hai malai tongo, jotono no hor kaham.